Il nome di me ha stato scelto il nome di me ha stato scelto ma vedi che tu prendi la raga di lui e non io va bene, sta a prendere vai vai, non parliamo che sta azzurto non ce le faccio, Dima, non ce le ho fatte ah ce la faina! ah se ce l'ho pure io Dima, ce l'ho pure io se l'indebolisci arrivo di colpo Se riesci a resistere Per un po' Aspetta aspetta Ma ti ho ucciso Sono indeboliti un po' Uh cazzo De ma non sono proprio deboliti Eh sei molto buon Ah questi bastardi Giocano di tecnica Eh ma non ce lo posso fare da solo De ma Ah eh lo pensavo Eh si perchè a te conviene fare più esperienze Così almeno Ma non ci sono dato il mondo Guarda che se stiamo in tre possiamo pure attaccarli Ma no No Che c'è che sta a parla Dove cocchi Oh my god Teamwork guys Vabbè niente Vuole un Ma rompere il cazzo Ma cazzo De ma ma perché stiamo andando qui Eh lo sapevo Io lo sapevo De ma Mossa finale Quando vuoi Eh lo so E io mo il tempo che recupero un po' Perché Sto nella merda Ma il tuo gatto l'ha finito il maio Quando vuoi Vado adesso No il tuo gatto E tu mi hai detto il tuo gatto ha finito il maio Quando lo finissi eh Andavo tutto Ah e non l'avevo capito Ci ha stonato comunque No ma l'avevo scattato tutto Eh torna indietro De ma vatti a parare il culo Non so se ce la faccio io Eh ci scatterebbe E non è detto E non è detto Perché mi sono preso il punto De ma Vabbè io comunque Continuo ad andare dalla De ma Eh penso io Faccio il mio evento Questo tanto affatto Eh sì Attento che ce ne Eh infatti Il mostro dice Vedi che ce ne hai due Vuoi una mano No Cazzo Ormai questo Ho capito Che io vengo da qua Merdo Ah Ciò gatto ha già preso Uno stack Già te lo dico De ma Una mano Una mano No cazzo cazzo Non da qua Non il drago Non il drago Sei fattuto Vabbè preferisco morire De ma niente Dalla parte C'ho gatto Non conviene andare Perché Appunto C'ho gatto E quell'altra Io mi sto buttando Nel mid Ora vediamo Se taglio Faccio un po' di Ponte almeno E guarda Che torna E sta puttana Qua Ma sta puttana Guarda Mi aiuteresti Ma malissimo Aspetta Sto arrivando io Aspetta Aspetta Io muro Da laggiù E' finita E' finita Tutte le monete Eh io non ho pozioni Niente Eh io non ho pozioni Eh io non ho pozioni Eh io non ho pozioni Se forse stanno valendo da voi Non lo so Nascondiamoci Mastro Mettiti nell'erba Vabbè io quando voglio Ho chi da giunglo Ah dove sta il bastardo Uno sta là nel cespuglio L'ho visto L'ho visto Tutto Tutto Se uccidere ciògate è impossibile Vado dal middol io Vuole un po' di questo Shut down Press on An enemy Has been slaved Quickly now Sì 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 Aiuto Mastro No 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 C'è Sì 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 Ma non libera Sì No ma per la torre Intendo io Mastro non No Sì Sì Vado so Sì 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 C'ho Gat Sta arrivando in base No no Cazzo Sì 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 Si un coglione Com'è che si è così? Eh povero E i minion sono spariti Muerte Eh ma l'ha ammazzato No sta arrivando Sta arrivando Dì ma c'ho la final Se vuoi na me Andiamo in mezzo Andiamo in mezzo Così la uccidiamo una volta per tutte Abbiamo tutte e due le final Eh ma allora possiamo andare bene Pure io Se la troviamo E' un problema che si teletransporta Niente nel mondo Si si forse è meglio Esci da là Ma esci da là Ce l'abbiamo fatta C'è un mostro là E' quel cesso Nel Mi so E' quello che se ne uccidono Lei ha rotto le palle Cosa brutta Attento che c'è la puttana là No Mi so Non parla la puttana Mi mas Grazie a tutti.